Icandelo lookhetshe lithi lifuna ukusiphula neengcambu ushishino lweziyobisi oluqhutywa kwimida yeli ze ligqithele nangaphandle. Ukubamba kwakutshanje kuza emva kokuba behluthe izixa zeziyobisi zohlobo lwe-cocaine ezixabisa ngapha kwezigidi ezingama-400 ze kwabanjwa abarhanelwa ePitoli kwinyaka opheleleyo. Lo mthwalo wabhaqwa ufihlwe ngaphakathi komkhumbi wenqwelo eqhutywayo kuhola wendlela u-N1 ePitoli. Impahla ezixabisa izigidi ngezigidi zithathiwe ngumbuso. We will be taking these suspects to attend the court case in Pretoria within the jurisdiction within which they were arrested. They had allegedly committed the crime. Okhetshe bathi basebenzisana namapolisa ase-Australia kunye ne-FBI ukubamba abarhanelwa abazinze phesheya ukuquka unqondo-ngqondo wabathubelezisi nokwilizwe laseBelgium. Abarhanelwa ke bazokuthuthwa basiwe bayokuvela kwinkundla kamantyi ePitoli kwiveki ezayo. Thule joka kwiindaba ze-SABC eBevele.